Ngikhanyisele Baba noma kumnyama, ngikhanyisele endleleni yami yonke Nkosi. Ngiphiliseke njalo Jehova, zongihole ngeqiniso lakho Baba. Baba ke thina siyakubonga njalo ngekhathi zonke nangeqiniso Baba lokuphila kwabantwana bakho. Sithi-ke thina Baba sizinceku zakho. Siyakhuleka Baba. Sikhuleka kuwe Baba, sizothula nawo umbhalo Baba, sicela uze uwamukele. Ungenise ezintweni zakho zonke zokulunga Nkosi. Amen. Isibongo sami. Ngitshele mama ngowakabani isibongo sami. Ngitshele mama ngobaba ubaba ungowakabani isibongo. Khuluma nami mama sengifisa ukwazi noma igama lakhe ngike ngizwe nami ngowami ubaba. Hleze lokho ngingangiduduza ngithokoze noma sengingabona isithombe sakhe sengingaduduzeka. Uma esawushiya umhlaba nokubona iliba lakhe ngingawuthokomalisa umoya wami. Phela imihla yami yonke ngiyazibuza ngizibuza imibuzo engenakho ukuqonda. Ngiyazibuza ukuthi ngabe kulo mhlaba ngafika ngephutha, ngabe ubaba wangiphika mhla umtshela ukuthi uzithwele, kungani abafowethu nodadewethu abangelamayo bebazi oyise babo. Ngabe mama wangizonda ngaleyo ndlela, wangizonda ngingenaso isono. Ngabe le nzondo oyidlulisa kimi inzondo wazonda ngayo baba. Mina mama ngathanda umalume olukwababa uthando ngingalazi kungani na. Ngithe ngisabuza ngokudideka ngikulokho kudideka kwami ungiphendulile umama ngaqala ngabona kuye ukudangala namehla phenduka abamba umbala obovu kwakhuluma izinyembezi kuqale ngakaphuma amagama kwaqhaqhazela izindebe ngangiqala ukubona umama kulesiya simo ngafikelwa ukumzwela sengibona zokusho kumvusela ubuhlungu. Konke-ke kwenzeka ngangingenakumvimba ngoba ngase ngishisekele ekulazini iqiniso. Ngokunjalo naye wayeseyidela esezidela esezimisele ngokuphalaza inyaniso ewise gula linamasi kulowo mnyama edonsa ujeko namandambo eqhabule kancane ukuze ezodambisa isibibithwane sasisimvakashele ngamandla langokugasela ukuze ezoqala lokukhuluma kwakhe engabindeki amagama eqalelele ukukhuluma manje ngiwezwa amagama esethi cha mntanami. Mina ngikuzondanga wena ngakuthanda okudlula ukwenza noJehova engangifakazela futhi ngiyovuma ngeqiniso ukufika kwakho kulo mhlaba akuhlelwanga kwaba yiphutha nokukhohlakala. Mina ngineminyaka eyi-15 ngisebuntombini bami ngadlwengulwa mntanami nganyukubezwa umalume wakho oyinkosana yakwethu engabe sengithi ngivikela abomndeni. Kwakuthiwa ngingayithi vule indaba abadala bazomkhuza ehlukane nalomkhuba kanti kwakungabuzwanga elangeni kwabe sekuhlela isisu okulapho wena wavela khona. Ngangingenakusikhipha isisu ngangisakho ukungcola phambi kwethonga nomdali umalume wakho lona ozibona ufana naye omthanda kakhulu ufisa ukuba njengaye uyena ubaba wakho loyo mntanami. Le ndaba yagcina ifihlakele ngokuvala amahlazo omndeni ubuhlungu engabuzwa angeke ngabufisela nomunye umuntu. Ngangiphoqelekile ukubhekana nomhlukumezi wami emihla namalanga. Ngiyakhumbula le ndaba izinto inyathelwa ngezinyawo. Lolu daba lalingaxoxwa nangekhwela oluxoxayo wayexoxa yedwa nomqondo wakhe. Saphoqeleka sonke ukuba sikhohlwe singakhohliwe. Nasekukhuleni kwakho ngaphoqeleka ukuba ngikufihlele konke. Ngangenayo inhloso yokuzwisa wena ubuhlungu. Konke engangikwenza ngangizama ukufihlela wena ubuhlungu engabuzwayo. Ngangingafuni ukuthi ukhule ngaphakathi ugcwele inzondo. Nanoma mina ngangihlala njalo nginenzondo lapho ngikubona ukotela kumalume wakho ngubaba wakho. Nakimi yayifika imibuzo yokudideka engenakuphenduleka. Bengizibuza ukuthi kazi uthini unembeza wakhe kuyena uma ekubona. Ngabe wena uthini kuyena? Ngabe umshana okanye ungudodana? Ukuzisola kona kuyamfikela nakulesi ehlangehlisela sona ngisebuncane bami. Ndodana ngiyacela uxole uphinde uxole. Inzondo ndodana ngeke yakukhokhela kuphela manje sekumalume nokuqonda. Yebo wafika ngephutha nangokukhohlakala kulo mhlaba. Kepha kulowo manyala kwavela isibusiso wena phela uyingcebo yami kuleli zwe. Kuwe ngaphakathi kuvalelwa nengcebo enganqoba izinkinga zelizwe. Hlala emkhulekweni engakufundisa wona uzokuqinisa. Nami ngama ngawo lowo mkhuleko. Lamanxeba esemasha. Mntanami uzuqonda ukuthi uJehova uyazi ngobukhona bakho kulo mhlaba. Ngokunjalo yena uyazi ukuthi kungani wafika kulo mhlaba ngale ndlela. Mntanami nawo lo mkhuleko ngiyacela ze ukhumbule njalo. Ukhuleke usho mntanami uthi Baba wethu osezulwini ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi. Baba ngisithobile-ke kuwe njalo-ke. Ngiyacela ze ungikhanyisele kuzona zonke izinto zakuleli zwe Baba. Nezimo zonke zakhona Baba mangibe nginokuqonda kuzo Nkosi. Ngingahambi nokuduka nokulahleka endleleni yami Nkosi. Baba-ke mangibe sekuphileni ngiphakanyiswe wuwe Baba ngegazi lakho lemvana owahlambulula ngalo Nkosi-ke Baba. Baba savuma zonke izono zethu kulo mhlaba Nkosi. Baba masize singabe ngababhubhileyo Nkosi masibe. Ngabakhanyiselekile-ke, Nkosi, ngezwi lakho, ngoba izwi lakho linamandla, Nkosi. Baba, kunguJehova uyaphilisa. Baba, kunguJehova uthinta impilo. Bathinteke, Baba, abantwana bakho bonke, Baba-ke. Baba, ngikhulekela ngomoya wami, Nkosi, ukuthi mawuzube nami, Nkosi, ungihole njalo ngeqiniso nangokulunga, Baba, namanje naphakade, Nkosi.